Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 6 tarík Februari 2026, cukkurbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja ekkán duniyait ehón ehón solodde bicí bodda kaháni, history, ziyán loi duniyai héran ói giyé goi. Aijja dui tin din lóti óiye de kaháni yián cúru óiye duniyai bórot internet or zoriya. Yián óiye de Epstein file, Jeffrey Epstein hoó de ítarar namor mazé. Íte óiye de uggúa American. Íte yar age hálak ói giyé goi dui ek bosór age, ziyólor mazé mari félaiyé yá mori giyé goi. Yar fore uggúa mora maincé duniyairé héran gorí félaiyé de Epstein file ibáye. Epstein file ibá internet or mazé viral goijjé de aijja dui tin din óiye de, mogor dui tin dinor mazé zeduggún háiwani, zeduggún cóitani, lamazahab ferewani niyoli aiccé, héndilla aró takriban 3 miliyon háñsaháñsi kaháni ókkol asé buli hoór. Failor mazé ehón nam garam loi, fotó loi niyoli aiccé de duniyair foóila ek lombóror mazé raza ókkol, boro boro powerful decór powerful raza ókkol, yar bare duniyair boro boro businessman ókkol, ziínor hátor mazé bicí bicí millionaire, endilla trillionaire asé de endilla manúic. Yar fore duniyair boro boro celebrity ókkol, ziín duniyailla idol ókkol, ziínore ehónor generation e ustad mane, kessú cíkibálla buli aré uggúa idol mane, héndilla manúic ókkol. Iín beggúnore blackmail goijjé de zibá Jeffrey Epstein asé íte. Íte óiye de uggúa American, íte iín goríbar agottú foóila uggúa bacponi douror mazé student accíl, yar fore uggúa teacher accíl, fonná foraitó. Yar fore fonná tonná eri diyaré e cóitani háiwani iín goríbálla buli aré fura program ore banaiyé. Program banaiyé de éçe hodún eskul ókkolor mastorni ókkolore átot goijjé, héndilla hotodhilla NGOs ókkol banaiyé kúfiya torfore. Yar fore íte uggúa Amerikar mazé dhiya kobza goijjé, kinné, íbar mazé endilla cán cókot gór ókkol banaiyé de, ziín duniyair boro boro manúic ókkolore dawot diyaré héçe dolo, héçe mehmandari goré. Mehmandari goré de sirif hom umor maiyafuain ókkol loiyaré, zattú zendilla zorurot asé héndilla fura goríbálla, yar fore ebbere hom umor maiyafuain íinore areddhilla areddhilla torika loiyaré, hítattu mone hoó de héndilla fail ókkol, fotó ókkol, video ókkol bana, ziín kúfiya torfore. Ar blackmail bicí, hodún celebrity ókkolore blackmail goríyaré nizaiyé, ar kessú raza ókkolore héndilla zobordosti mojbur banai nizaiyé, ar kessúre areddhilla andaz loiyaré dawotnama foóñsai héndilla. Ehón lóti ze failor mazé nam ókkol, fotó ókkol aiccé, iín ódor baáre bicí. Héçe Amerikar furan douror zomanar raza ókkol lóti loi, éçe bútore Bill Clinton, yar fore Donald Trump, Biden, fura Yuropor kessú kessú raza ókkol, yar baade duniyai bóror boro boro businessman ókkol, héçe bútore Bill Gates lóti loi Elon Musk foijjonto, yar baade Michael Jackson lóti loiyaré ehónor douror boro boro hero ókkol, yar fore Asian ar fura duniyairó manúic ókkol asé Epstein failor mazé. Héçe bútore kiyólloi email goijjé de asé Jeffrey Epstein e, ar kiyólloi message ar dhilla ar dhilla nozoriya loi goijjé de asé, endilla kessú nam ókkol failor mazé asé de asé. Motolob beggúnore hóraf estemal gorí no fare, kessú kessú nam yiánolla aiccé, ziínor takot, ziínor kuwot bicí boro, doro de tolla, sokto de tolla, zendilla héçe fañs zonor nam óiye de Iranor ehónor raza, yar fore Rusor raza Putin, yar fore Cinar raza, yar fore Uttor Koriyar raza, yar baade Imran Khan, yar baade Malaysiar ehónor raza, ziba ehónor raza Anwar Ibrahim asé, ibáyó manúic iínoré bicí sokto, mozbut ar kuwot ola manúic, iínoré kessú gorí fara no za de híyanor namor mazé, failor mazé aiccé de. Motolob iín fura duniyar Yohúd Nasaralla hótara manúic hén hoiyó failor mazé aiccé de asé. Ar zibá Epstein Jeffrey asé, íte óiye de uggúa Yohúdi. Yar fore íte last time Kiristan boni gil goi. Ítare hoyekbar foijjonto arrest goijjíl ar hámica cúri zaito goi, boro boro taakot kuwot ítar fisóttu blackmail gorí raikké dé íinor kuwotor zoriya. Yárbaade 2002 lótiyaré íte ziyólot foijjé. Yárfore íte ar cúri nofaronor rasta boni giyé goi. Bicí zagattú bicí kuwot wala, taakot walaye hítare arekbar blackmail goijjé, ziínoré híte goijjé, hítare arekbar ítare goijjé dé. Íte zodi zinda táke, duniyar tamam cis gorí félaiyé dé boro boro raza ókkole, celebrity ókkole, businessman ókkole, iín uçí aibó bóliyaré hítare mari félaiyé ziyólot, yiáno hoó ar mori giyé goi. Héndilla duniyar mazé elan goijjé, aró hútkucí gorí mori giyé goi dé hén hoói. Yárfore acanokor mazé goto dui ek din lóti óiye dé Justin Faili ba ziyottot internetor mazé aiccé, yárfore duniyai bórot boro uggúa hángama ar dhilla hálot ói giyé goi. Ek ekzonor nam, fail, fothú iín beggúlun niyoli aiyér dé héçe, hítara endilla hodún hóraf ham goijjé, ar endilla hodún insán ziín honó dórmo sára ar ziínoré loiyaré hórafor lofzó estemal goríbolla nái, yián eddúr diya héndilla kessú hálot ókkol ziínor zoriya duniyai háran. Motolob, Jafari Justin hoóde íte uggúa boro doijjal hísafe duniyailla bóliyaré aiccíl, ar híte zeduggún doijjal ókkol banaiyé, iín beggúlun kessú kessú mori giyé dé asé, ar kessú ehón duniyar boro boro taakot hásil goríyaré táikke dé asé, ar duniyaiyó tarár hátor mazé kobza, ar duniyat asé dé manúicó tarár kontrolor mazé. Yiánot duniyair boro boro nozoriya tojrubagar ókkole hoódde, ehón foijjonto duniyai hondilla hodún nakis hóraf maincór hátor mazé solér, ar duniyar manúic beggúlun endilla maincór hátor mazé kobzat asé, ziín duniyairé solar, duniyairé bácon dedde, duniyar mazé akhlakiyot, insaniyot, elóm, taalim, iín beggúlun kaim goríbolla bóliyaré hoór. Motolob, gura fuain ókkolólla NGO banaiyé, duniyai bórot NGO óti zetodilla business, zetodilla system asé tarár hátor mazé, ar dháhottú duniyar zeduggún burai, borbadi, ar zetodilla zalemi asé, iín beggúlunó tarár hátor mazé. Híinoré cúfaibólla bóliyaré duniyar mazé NGO ókkol banaiyé, ar gura fuaindór hók, maiyafuaindór hók, burá maincór hók, hotodilla insani hók dawa gorér, ar ekbar bútottu híin beggúlunoré maçal gorédde, héndilla hálot duniyar muntú aiccé dé. Alhamdulillah, foredde ítara, saádde ítara, eddúr foijjonto ehsas gorédde, boddin óile foijjonto zetaráttu insaniyot asé, hom az hom basi faijjé dé, e háiwaniyot lamazahab, e Jeffrey Justinottú ar ítarar programottú sirif musolman basi faijjé dé hén hoói, beca beci musolman Islamor uore fohór goríyareyó hoódde asé. Ar Justin Jeffrey íte ezzon háli gaga cóitan dé noó, íte uggúa cóitanor dalal dé. Mogor duniyar tamam lamazahab ziín ehón raza ókkol ar celebrity endilla businessman asé, iín beggúlun ziíne ehón duniyairé solar. Yíanolla duniyar mazé boro ekkán afsus hálot foida ói giyé goi dé. Duniyai ehón hondilla maincór hátor mazé kontrol, ar duniyat asé dé manúic iínor hálot endilla maincór kobzar mazé asé, muúntu zai duniyar hálot hondilla óibo dé iínor uore foijjonto tosowur gorér. Ar e zalemor soddar Jeffrey Justin zodi musolman óito, nauzubillah, aijja fura duniyar mazé asé dé musolman beggúlunoré hótom gorí félaito e Magrib dec, hás gorí European Yuhud Nasara iíne. E lamazahab boddin íte musolman noó dé hían aijja musolman óito bóliyaré duniyar hálot hondilla óito, Allaye fitina izzot diyé, hás gorí Islam musolman manoiya ókkoloré. Ítar háiwaniyator mazé kessú musolman basi nofailleyó, mogor íte musolman noó dé yían boro fohóror hotá hén hoiyó duniyar boro boro scholar, sáinsdan, siyasotdan ókkole hoódde asé mamala Epstein failor uore. Yárfore beggúnottú aró zoruri óiye dé, Epstein fail ibáye Magrib Europeanor fura cehera noó, ekkuare bodon jisim foijjonto saf gorí nanga goríyaré duniyar muúntu aní diyé. Ziíne UN banaiyaré duniyairé kontrol goijjé, zetará duniyairé ehóno bácon lekcar ókkol dedde asé duniyar international platformor mazé. Hétolla duniyar mazé Epstein fail ibár mazé duniyar tamam siyasotdan, yárfore maldar, ar raza ókkol, selebriti namdar manúic ókkol beggúlun eddilla jurumor mazé córik asé dé híyan e Epstein fail ibáye duniyar muntu zahér gorí diyé. Hétolla hás gorí onorára Ruáingga bái boináin iín zorurot noóileyo duniyar histori hísafe zorur ekkána goríyaré estadi gorí soónsa. Ar zetará tuai foór intanetor mazé fori faror, dekí faror, iínolla yó ibrotor nicána, ar zetará tuai nofadde asé Ruáingga koumor bútore, ítaralla yó ibrotor nicána hísafe iín hoó zadde. Onorára Ruáingga zati ehóno endilla manúic iínor kobzar mazé ar manúic iínor acár mazé ziín Epstein failor mazé nam asé dé héçe bicí zaga ókkolor mazé añára Ruáingga zatir dhiman ókkol asé, Ruáingga zatiye acá gorédde asé. Yárfore Epstein fail ibá fura duniyar insán beggúlunolla ibrotor ekkán sobob. Yárfore onorára Ruáingga zati ziín asé, iínor uore yó endilla nosol kucí jenosaid haiwaniyot ziín Mog Bormar zalem ókkole goijjé, ehóno gorédde asé, endilla aró hodún hodún fail ókkol bonibó duniyar muntu. Zodi endilla háira node kaháni hísafe Ruáingga koumottú taakot kuwot nái dé hísafe gorí fara nozadde eri, mogor Ruáinggar sáte yáttu aró honó hom noó. Hétolla hás gorí duniya bórot asé dé tamam Ruáingga bái boináin beggúnottú héyal gorá foredde, ziín hás gorí Ruáingga koumor bútore ehón soledde zulum perecanir woktor mazé e manúic iíne maiyafuaindór, gurafuaindór hókkor uore hotábattára ókkol hoó. Aijja ziíne hoór manúic iínor hálot, zibá Epstein fail niyóille ibár mazé e maiyafuain, gurafuain iínor sáte ki hálot goijjé dé yían dekór. Hétolla onorára Ruáingga koumor bútore ehón 95% foijjonto ar zonor kobzar mazé dec bidecót, hás gorí muhajere Ruáingga kemot aró oinno oinno dec ókkolot, hás gorí endilla Yurop dec ókkolor mazé iín beggúlunor fisóttu endilla yó hodún hálot ókkol asé ziín ar zonor kobzar mazé. Hétolla ehónottú ehón beggúlune héyal gorí soó dé ki hone hár kobzar mazé asé. E Epstein failor mazé asé dé maincór iínor kobzar mazé asé dé óile onorá hon hálot asó yíano báfi sai zoldi ekkán nizoré nize tojuruba gorí soó dé. Epstein failor mazé asé dé manúic iíne duniyai soladde. Epstein fail tarálla boinne dé, ar ebbar tará soladde híin loiyó fail bonit fare. Hétolla beggúlun húciyar Ruáingga bái boináin, fúnoiya buzóiya beggúnore. Assalamu alaikum.